Bonjour, c'est Alexis. Je fais une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, je vais vous montrer comment faire un avion en papier. Je viens de voir sur YouTube. Regardez à ça, un petit peu à ça. Ok, je vais vous montrer comment elle vole bien. Voyez là. Donc, elle vole super bien. Vous pouvez y faire des ailerons. Comme je l'ai fait, on les voit pas très bien là, mais je vais vous dire comment. Puis aussi un moteur, je vais vous dire comment le faire à la fin. Donc, je vais aller chercher une de mes feuilles. Ouf, il y en reste juste deux. Bon. Bon. On a la feuille ici. Deux secondes, s'il te plaît, je vais essayer de placer ma caméra pour que vous voyez bien la feuille. Excusez-moi si c'est long. Bon, 2 secondes. Maman, peux-tu la tenir? Merci. Non mais, comme ça. Bon, est-ce qu'on voit bien la feuille? Regardez, il faut commencer par la plier comme ça. Vous n'avez pas besoin de ciseaux, c'est pas une feuille carrée. Comme ça. Il faut faire la même chose de l'autre côté, ici. Pour terminer, il faut que ça soit bien sur la ligne. Bon, il faut le déplier ici. Après, vous prenez la partie qui est là, du côté, comme ça. Après, ici, vous mettez chacun d'un côté. Et il faut bien garder la pointe au bout. Ça. Voilà, moi il y a un petit peu ok, mais après, vous prenez le coin qui est là et vous le mettez sur, je sais pas si vous la voyez, mais il y a genre une ligne ici. Vous le mettez là. Faut bien s'assurer que c'est en plein centre. Faites la même chose de l'autre côté. Après, vous prenez la partie... Vous prenez le bout ici et vous le pliez au centre. Faites la même chose de l'autre côté. Ici, comme ça. Et là. Ici. Là, vous le dépliez. Ici, c'est un petit peu difficile pour garder ça. Vous prenez tout la pointe. Vous voyez, genre les lignes ici, le trait qu'on a fait. La feuille, ben, il faut que la partie ici soit vraiment au bout. Genre, il faut pas que ça plie par-dessus. Genre, vous voyez, ça va presque sur la ligne, c'est égal. Comme ça. Après la partie que vous avez pliée, vous allez la replier par-dessus.
vous allez tourner de côté votre feuille, toujours en voyant ici, et au centre, vous allez le plier ici. Si vous avez déjà fait un avion en papier, vous savez probablement comment le faire, mais c'est pas exactement pareil. Après, vous voyez le trait que vous avez fait ici. Vous allez plier la feuille juste en arrière, ici. Ici, ça a l'air de rien. On dirait que les ailes vont être tout proches, mais regardez. Vous prenez ici et vous pouvez faire des ailerons. Et en moteur, regardez, c'est la partie arrière ici. Vous la prenez, vous la rentrez un petit peu et vous repliez votre avion. Ça vous donne ça. Et si vous voulez faire des ailerons pour pas que votre avion fasse, retourne de côté, puis qu'elle curve, qu'elle tourne, quand tu veux qu'elle reste droite, tu peux lui faire des ailerons, ici comme ça. Bon. Avion. Et elle vole super bien une fois qu'elle est faite. Regardez. Merci d'avoir regardé ma vidéo. Bye.